Dos Tesalonicensenan capítulo dos, versículo ocho te diesdos. I e ora ei e malbado ei lo wòrdu manifestá, kende Señor lo destruí ku e rosea di su boka i kaba kuné ku e resplandor di su binida. Esta, esun kende su binida ta di akuerdo ku e aktividat di Satanas, ku tur poder i siñal i maravianan falsu, i ku tur e engaño di inikidat pa esnan ku ta peresé, pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat, pa nan por wòrdu salbá. I pa e motibu aki Dios lo manda riba nan un influensia di horor pa nan kere mentira, pa nan tur wòrdu husgá, kendenan no a kere e bèrdat, ma a hiba gustu den mèldat. Dikon Satanas ta hasi tur e kosnan ei pa e hendenan aki? Pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat. Kualkier hende ku stima e bèrdat i ku lo aseptá e amor pa e bèrdat, Satanas nunka lo haña chèns ku nan pa traha ku tur poder i siñalnan i maravianan falsu. Nò, ruman, pasobra Hesus a bisa, I boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Juan ocho, 32. E ora ei, tur hende ku risibí e amor di e bèrdat lo wòrdu hasi liber dor di esaki. E ora ei, esun den ken Satanas ta di obra tur siñalnan i maravianan falsu, e ta liber? Nò, e ta un esklabu yen miedu. Tanten ku nos disidí den nos mentenan ku e úniko kos ku semper nos lo buska òf verwagt ta e bèrdat, i stima e bèrdat pasobra esaki ta e bèrdat, i aseptá e bèrdat pasobra e ta e bèrdat, e ora ei nos no mester tin miedu ku Satanas ta òf no ta bai gaña nos. Nota e lastu parti di e versíkulo. E efèkt di e bèrdat ta pa hasi nos liber. E promé parti ta e mihó promesa di e Beibel, si nos por a midi promesa. Pero nos no por hasi esei pasobra un promesa ta mesun importante ku e otro. Tur ta e pensamentunan di Dios, i su pensamentunan ta eterno. Pero esaki, lo bo konosé e bèrdat, ta un promesa ekselente. Esei ta parse pa mi un di e promesanan di mas maravioso, Lo bo konosé e bèrdat. Bo ta kere ku bo konosé? Bo ta puntra bo mes ku bo konosé? Òf bo ta bisa, Podisé e kos aki òf e kos aya por ta bèrdat? Nò, ruman, lo bo konosé e bèrdat. Esaki ta un promesa di Jesucristo na bo i na ami, ku ora nos konfia den dje i siguié, ku nos lo konosé e bèrdat. I mesun sigur manera nos ta someté nos mes na dje i ta siguié, e lo pèrkurá pa nos sa e bèrdat. I nos ta konfi'é pa hasi esaki. Despues, Hesus a bisa e hudiunan ei ku tabata kere den dje, Si boso keda den mi palabra, boso ta berdaderamente disipelnan di mi, i boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Kon nos por haña sa e bèrdat? Dor di keda den su palabra, dor di ta su disipelnan berdaderamente, i lo bo konosé e bèrdat. E ora ei, su palabra ta loke ta e palabra di bèrdat. Lo bo konosé e bèrdat. Nos kier keda tene duru na e promesa aki. Pa mi, ta parse ku si e promesa ei tabata ta e úniko promesa den Beibel, ku esaki lo tabata sufisiente pa nos. Lo bo konosé e bèrdat, pasobra Kristu a primintí esei, i esaki ta pa abo i pa ami, ora nos siguiel i ora nos someté nos mes na dje. I pasó e promesa aki, Lo bo konosé e bèrdat, a wòrdu duná, ta parsé mi ku nos mester ta hendenan di mas kontentu riba tera.